Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Erkan, Meriç ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten olacak. Birbirine yakışan çifte kumruların güzel görüntülerini, mutlu paylaşımlarını buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.